Panigpam, puning anak, puning Espiritu Santo, pakamalan kong kapatading banal, tamong tradisyon sa Sabiana, King Jesus sinubliang mebe at pepakit siya kang Induna. San Ignacio ng Loyola sinulat na, King anggyang iti ay mababanggit king santong kasulatan, dapat yang intindihan ing buri ng sabihan po tang mababanggit king kasulatan, king pepakit siya pa karing dakal pangaliwang tao. Makayak mamo, king uling ingindong birhen yung masolong mekirake king kasakitan ng krus, yamo naman ing mumunang makirake. Yamo naman ing mumunang pataraka king saya ning pangasubling bebe. Babae, o yan ang anak mo. Minaliwayad suring lupa na at meging makasilaw king puting imalana. Ene makabalot king sugat at daya ing katawan ng Jesus. Ngunit ang alan ning Birhen Maria, ing katawan ning anak na makabalot king kamalan ning pangasubling bebe. Iting maya pabalita, yamiatad kapamulatan ning meto ngay anghel, o kaya king pangayakit king meto ngay laman akutkutan, nuneking pamitag puding imindo. Likwa ng Jesus ing kutkutan, bani pasyaging pamagwagi nganing kamatayan. Kambe na ning anghel, makiabeta mo king kayang dalit. Gaudet letare Virgo Maria, Alleluia. Quia resurrexit Dominus vere, Alleluia. Oremus. Deus qui per resurrectionem Filii Tui Domini, nostri Iesu Christum mundum laetificare dignatus es, prestaque sumus, ut per Iesus